Atardeció y Gilgamesh cavó un pozo. Esparciendo harina pidió sueños benéficos a la montaña. Sentado sobre sus talones, la cabeza sobre sus rodillas, Gilgamesh soñó y Enkidu interpretó los sueños auspiciosos. En la noche siguiente Gilgamesh pidió sueños favorables para Enkidu, mas los sueños que tendió la montaña fueron ominosos. Después Gilgamesh no despertó y Enkidu, haciendo esfuerzo, logró ponerlo en pie. Cubiertos con sus armaduras cabalgaron la tierra como si llevaran vestiduras livianas. Llegaron hasta el inmenso cedro y entonces las manos de Gilgamesh blandiendo el hacha el cedro derribaron. Desde lejos Yumbaba lo oyó y gritó enfurecido: ¿Quién es este que ha violado mi bosque y cortado mi cedro? Gilgamesh respondió: no volveré a la ciudad, no desharé el camino que me trajo al país de la vida sin combatir con este hombre. Si pertenece a la raza humana, sin combatir con este Dios, si es un Dios. La barca de la muerte no navegará para mí. No hay en el mundo tela de la que cortar un sudario para mí. Ni mi pueblo conocerá la desolación, ni mi hogar verá arder la pira fúnebre, ni el fuego quemará mi casa. Yumbaba salió de su mansión y clavó el ojo de la muerte en Gilgamesh. Pero el dios Sol jamás levantó contra Yumbaba terribles huracanes. El ciclón, el torbellino, los 8 vientos tempestuosos se arrojaron contra Yumbaba, de manera que éste no pudo avanzar ni retroceder, mientras Gilgamesh y Enkidu cortaban los cedros para entrar en sus dominios. Por eso, Yumbaba terminó presentándose manso y temeroso ante los héroes. Él prometió los mejores honores y Gilgamesh estaba por asentir, abandonando sus armas, cuando Enkidu interrumpió: no lo oiga, no, amigo mío, el mal habla por su boca, debe morir a manos nuestras. Y gracias a la advertencia de su amigo, Gilgamesh se recobró. Tomando el hacha y desenvainando la espada, hirió a Yumbaba en el cuello, mientras Enkidu hacía otro tanto, hasta que la tercera vez Yumbaba cayó y quedó muerto, silencioso y muerto. Entonces le separaron la cabeza del cuerpo y en ese momento se desató el caos, porque el que yacía era el guardián del bosque de los cedros. Enkidu taló los árboles del bosque y arrancó las raíces hasta las márgenes del Éufrates. Luego, poniendo la cabeza del vencido en un sudario, la mostró a los dioses. Cuando Enlil, señor de la tormenta, vio el cuerpo sin vida de Yumbaba, enfurecido quitó a los profanadores el poder y la gloria que habían sido de aquel y los dio al león, al bárbaro, al desierto. Gilgamesh lavó su cuerpo y arrojó lejos sus vestiduras ensangrentadas, ciñendo otras sin mácula. Cuando en su cabeza brilló la corona real, la diosa Ishtar puso en él sus ojos, pero Gilgamesh la rechazó. Así dijo Gilgamesh: eres una ruina que no da al hombre abrigo alguno contra el mal tiempo. Eres una puerta trasera que no resiste la tempestad. Eres un palacio saqueado por los héroes. Eres una emboscada que disimula sus traiciones. Eres una pústula inflamada que quema a quien la tiene. Eres un odre lleno de agua que inunda a su portador. Eres un pedazo de piedra blanda que desmorona las murallas
Eres un amuleto incapaz de proteger en país enemigo. Eres una sandalia que hace tropezar a su dueño en el camino.